Salam. Huriani Tuhata na hinalongan bagas Tuata Yesus Kristus. Tapukama masuk di Bornginon ima ibadah pasien na patuluhut di Huriata. Atong tapuji matuhata marede mahita sian bukede nomor 76 ayat sada 1 di ayat 2. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Tangihon maau, hamu aliak kapulo, jala patinggil mapinggolmu aliak kabangso ni nadau. Jahoba do majoahu uju di bortiad dope. Sian butuhan idainang nungan ditaringoti guarku. Jala dipain pamangaku songon podang natajom. Jodingi doau marhite pangkalinggoman ni tanganna. Jala dibaenau songon subia nani ugam. Ditabuniho doau di bagasan siorna ninna doma dokau. Naposok kudoho ale Israel marhite sian ho doau marmulia. Alayau ninna rohaku do. Dang marguna nangalutan yau. Magopo sabing do gogoku pasada, hape Jahoba patikos-tikos uhum tuau. Jalau paku dilabungi debataku. Songono do hatani Jahoba, ditiki parasia nau mangalusi ho, jala diari haguguta nau mangurupi ho. Jalau mangaramoti ho, mambain ho gabe bangso perjanjian. Madok tuakana tarate, ruar mahamu tuakana dihaholomon. Roh mahamu tuhatorangan. Marsonang-sonang nasida di parmahan di akadalan. Jala jupang nasida haluana disaluhut akar rubian. Dang male manang mauas nasida. Dang mangunain namohop manang lasniari tu nasida. Ai parasi roha do manugihon nasida. Jala ditugu-tugu nasida tulabung ai kual. Martang yang mahita tuho doali Jahoba hami marhaposan unang tuk paura kami saleling-lelingna sepalua mahami marhiti-hiti hati gorammu asi maroham dihami ali Jahoba sepaileng mapinggol mutuau hapugani paluahonau
Sai homa gabe doluk batu partano batoat diau, gabe hutana goting laho panguluho nau. Amen. Hundul mamu. Barita panonni Tuhan Yesus. Asa disuruh si Hanas maibana naung tinali tu situ animalim Kayapas. Di sido marpungu akasi boto surat dohot situan na torop. Alai semangihu do si Petrus madau-dau sahat rodi alaman ni situ animalimi. Laus bongot maibana tu bagasan lau hudul tu sirap dohot akan aposo marnida ujungna. Akas itu animalim ro disadok raput godang mangalului panidangion gap-gap dohot Yesus natuk mabahen ibana maruta kosa. Alai nang pehehe torop akas itidangi gap-gap dang adong juk paksa salana. Alai parpudi Roma dua halak nin nama didok halakon. Tarbai naudo mangalohai bagas joro di bagasan tuluari. Dungi hehe masih tuani malimi madok tu ibana. Dang alusanmu nah tindakon nasida dopako alai saya hohom do Yesus.
Dungi dipakulingi situan ni malimi maibana hupatolong maho tu debatasi parang olui asa dipabawa ho tu hami manang natutudo Kristus anak ni debata. Dungi didok Yesus matu ibana songon nani dok mi matutu alai hudok matu hamu ola nion mai daumu na anak ni jol mai hudul di siamun ni hagogon jalaro di atas ni obun ni langit gabe diri bakon situan ni malimima pahianna mandok namangaleai debatado ibana pola luluan dope sitidangi nunga dibege hamu pangaleon nai behado di rohamu dungin nasida mamangalusi marutang ho sama ibana jadi ditijuri nasida mabuhina nadeba manopuk nadeba mangalisingi huhut mandok surirangi hami Kristus ise do mamunuho alai kudul do anggo si Petrus jalamani jalari dakoto kada parkuan maigana mator doho dongani nasian Galileai alai di papu si Petrus do didokma dang arok boto jaladang hati majasi lau ruang maibana tu alaman jolo jalamat kapuak mama alai narni dari ibana diulahi napa boto rusina madok tuhat majong ondo sada tiana kita alai mamot temule anggo ibana jadi kaputunan do kakana jenggo rusina mute Petrus atehe tengodo dengan nasida ho ai hal Galilea ho gape dipuk sama marbura-bura hut bitina uhut manulun-nulun tak jadjol munai dumi martahuak aman jadi dingot si Petrus ma nadidok ni Yesus tibana tolu hali doso ada kononmu au adorak samartahuak manuk badua hali dungi lakomat Petrus tu balian tu matangis si duduk Amen.
Jadi dung di ida si Judas Iskariot parjehei nanaing hona uhum nama Yesus disolsoli marohana di paula mana 30 rupiah tu akka situan ni malin do situan ni bangsoi ni nama salah doau kujehehot do HP na somaripot alai di dok nasida ma dang ro dihami hodo nasari disi jadi ditipal hom maperaki tu bagasan joroi lau sumurut masiani laho manikot alai dibuat situan ni malinima hepengi nin nama dang jadi padomuo ni tu artani joro alai tuhor ni mudar doi jadi mardos ni roha manasida manu horhoca tu ni padde hudon bahen perbandaan ni halak dagang alani i umbahen margoari ladang mudar na disadarion. Dosata Tua Dupani Debata Martang Yang Mahita Ale Tuhan Debata Saleleng Huhasip pon dosaku Reung do holi-holiku Dibahen angguku ganupari Alai saya didodoni tanganmu duau arian dohok borongin jadi marsik do mudarku songon dihamasani logo nyari jadi hupabotoho matuho dosaku jaladang huhuku pisalaku niku do topotaku ma akka pangalasyoku tu Jehovah jadi marpamuati marohana diutang ni dosaku martua mama nangis naung disisek dosana naung hinokopan dosana martua majolma ia sodi jujur Jehovah tu ibana hajatonna jaladang marpangalesem tondina di bagasan mare de maita baga-baga taringot tuhasyan ni dosa baga-baga ni debata taringot tuhasyan ni dosata alani pangalosyota do bahen tartulang Kristus jala binain ni hajahotota do ibana mabugang
Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni haso nangata. Jala binan ni bugangna malu mitai lala. Hasangapo ma di batana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite kur wilayah Roma.
hamu akadongan sahuria, diborngin na parpudi partangyangan parningotan panaonon ni Tuhata, naing matakas hohom hita manangihon, dohot mangauhon, pakokopon ni Tuhatay. Ay autung targor gama turohata dok ni panaonon ni Tuhata Jesus, holan lau paluahon manusia sian akadusana, dalam tuganda namanian dame dohot holong dihita, autung uhir turohata hapor suhon ni Tuhata Jesus laho manobus hita sian dosa, ola marutang ho sa ibana, dada alani salana, dada alani pambahenan na naso humurang, ubahen targat tung ibana di haus silangi, alai holan ala asini rohana do tuhita manusia, asa malua hita sian hamateani, molo ingot rohata disi, jala tauhon pakokopon nai, nung ngalam taban yan holong ni rohata tu debata, doho tu dongata jolma. Hape ida ma, lam martibura do hagaura do parbadaan, lam tungalina do holong ni roha, lam tusobuna do parporangan, lam marhuaso di jolmai akasogo ni roha, lam dao do jolmai sian debata, torop jolmai mangasakon pikiran na doho gogona, laos dileai debata, ida ma, lam torop akaparpoda haliluon, manusai donganna, mangototoi donganna, lahu manait pangomoan sian donganna, torop halak akana aturaparon, mangangguk bobar mangadukon sidangolanna, dipatedek tanganna mangido pangurupion alai di laosod do nasida, lam torop do parsaripeon naneng marupak ala ni panait ni portibion, tianak kope, dak danak, remaja, doli-doli nang namar baju, murah ditakup akasi bolisi, ay nung ngalam manipis parsaurani, tung biar doroha marnida saluhu namasai, lam mangibuk-buk dodosai mangarajai roha ni jolmai, lam tabbado late do sogoni roha maradok pondongan na jolma, alani i pangomoan na geduk di jeheho dodonganna, nunga moru bilangan ni narade patutoru dirina, gabi mada butuh hagi jangon ni roha, danga dong behaidaan jolma narade laho makokop dongan na jolma, alai sude nunga marsi hosoman satu na marsi bunuan, so binoto tondongon asamalua sian parmaraani, ay nunga lam jonok jala tahop laho mamodu si bodutonna, nunga lam lupa jolmai di pakokopon ni Tuhan Yesus tu dirina, hape satu na mate rade do Tuhan Yesusi manaon haleaon, hapor suhon do si taonon na hasiti, polan lau paluahok kita, halai tahe dihalak na porsia di Tuhan na adong dope haluoni, nunga dihokop Tuhan Yesus portibion uju di taon hapor suhoni, alani i holong ni rohana hona uhum ibana, alai di taod do, ditogu tujolo ni malim na marsangapi, ditijuri, dipastap, direhei, ditaod do, ditogu tujolo ni silatus, diuhumi portibion ibana, dilisingi ibana, alai ditaod do, ditaon ibana do sude, ditogu tujolo ni si Herodes raja ni Galileai, dileai, toktong do ditaon, ditaon ibana do sudena na hasiti, ala holong ni rohana di portibion, atong auhon mapanon nai, tapatukka madirita tujolo na sumogba ibana, tajalo maibana gabi haluon dihita nuaing doho sogot, alani iparade madirim, rap marsitaonon doho Tuhani, marsitaonon ala na mangulahon na denggan, marsitaonon makkajongjokon guarnai, marsitaonon ala marsihohot makaporsyai ibana, atong unang maswadahon pakkokopon nai, unak ko mabiar makkajongjokon ibana, pabawa Tuhan Yesus si paluay, bagas mauhirhon turoham holong ni rohanai, na sohasuhatan hita do pambahenan na tu saluhut pangisi ni portibion. Tapuji Tuhata marhitekur punguan paropuan.
Tuhan Yesus. Nung ngata bege jala tauhon holong ni rohani Tuhan tadi hita, alai neng dope payut-yutota nati naon ni Tuhani, adorang so dipersilakon ni bana. Asa ditugio na sida ma Jesus sian jolo ni si kafayas tu kantor, alai dang nabongot na sida tu kantor, asa unang tarsubang na sida mangaton paskai, gabe ruar masih ratus mandapaton na sida, idok ma pangaluan dia do dibok kamu do pakalakon, dungini na sida mamangalusi, au unang si bahen na jahat alakon, daktagamon paton nami ibana tuho, gabi na siratus ma mandok na sida, bok kamu ma imana, uhumamu ma ibana, marguru tu ada munai, alai nina aka jahudi mandok ibana, dang jadi pusaon nami manang ise, jadi dalo na sida ma ibana ninam ma, na dapat nami do on pabalbalikon bangso nami, jala mangorai mangalehon guguan tu kaisar, dipandok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus mamute kantorna hijo ma Yesus didok mati ibana. Ate odo Raja di Yahudi Roma alis di Yesus nasian rohando na didok ni manang na didok ni halap melutu marin jauh. Bangsa ni do akas kulimani hido saat o tuau ado na tunayan. Jadi dia di Yesus dan siang kotidion para joko bangsa karbahin kumanalo akan nakasokko saat au kang nakasokko lairang sa kami para joko. Dungi nina silatus mamatok ibana asa raja doho jadi nina Yesus mamangalusi songon nanidok mi matutu raja doahu upain na tubuahu jalo upain na ro ahu tu portibion asa hu hatidakon hasit tongani ganuk nasian hasit tongani tangi honon ni ido suaraku jadi nina silatus mamatok ibana aha may hasit tongani jadu durung idok songoni ruar maibana muse manopo takka Yahudi madok tunasida dang jupangau manang dia salana. Sida mamadok diguturu ibana do bangsoi ay mangajari do ibana di sadok tanah Judea mamuk kasian Galilea sa rotuson alay umbegi silatus manukun ibana manang nahalak Galilea Yesus jaladong diboto nasian gom-goman ni si Herodes ibana disuruh maibana tujulo ni si Herodes ay tongod do ibana di huta Yerusalem mujui marnida Yesus si Herodes lasitu tu marohana ay nung anania lelengna say naeng didonna tadda sian ibana si patupona. Jadi godang-godang mah di suku tu ibana alai dang dia lusi Yesus ibana
di sido akasi tuan ni malim ro di si boto surat jala gogodo ibana dia luhon dia si Herodes rap dohot donganna di rehe-rehe jala dilai do ibana disolukon ma pahean na arga itu ibana lao songon ima disuruh ibana mulat kusilatus jadi dinasa dari i mamarare ale si Herodes do silatus aina masih hosoma do nasida anggon nasai laon alai peamdo di palua panguhumi ibestai sada halak ngatar hurung marguru tu na nituno dinodo ni natoro alai adong ma tar hurung ujui sada parjahat na sumalim na margoar si Barabas jadi na pungui nasida didok silatus matu nasida isedo dipangido hamu palu aku si Barabas do manang Yesus na targoar Kristusi ay di boto late ni rohana sida do ubahin na dipasat na sida ibana alai sai disosoli angkasi tua ni malin rap dohot sintua ni bangsoi dona toropi ai dipangido rohana sida malua si Barabas alai anggo Yesus si pusoan do dungi nina panguhumi mandok nasida ise sian na duai dipangido hamu paluauku jadi didok nasida ma si Barabas dungi didok silatus matu nasida atong ahamah bahenok putu Yesus na margoar Kristus gak besa luhut nasida mandok Parsilakon ma alai nina pahumi ma ayah mana jahat di bahen parsilakon ma ibana tapuji Tuhata marhitikur amai benesir
hita panon ni Tuhan Yesus. Dung ditogu silatus ma Yesus, didokom ma lisinganna, jadi dedadani aka soldadu masuk sang duri bahen tupal. Dia pehon mai tuluna, baju dap-dap ma dililito tu dagingna, dungiro manasida tujulona ninna nasida ma. Tabi diho ali raja ni Yahudi, laos di pastapi maibana, dungi ruar mamuse silatus, tidok ma tuaka Yahudi. Ida ma, kutogi hodoi bana tujulumuna asa dibotohamu naswadong jupang au salana. Laos ruar ma Yesus majujung susang duri, jalamar baju dap-dap, jadi dok silatus matu nasida. Ida hamu majol mai, asa dung dida situani malim dot akan aposo ibana, dijauhon nasida ma. Persilakon maibana. Dungi didok silatus matu nasida, buan hamu maibana, parsilakon hamu ma, aidang jupangau salana, gabi dia lusia ke Yahudi maibana, Marguru tu patikni ikon marutam hosa ibana, ai dibai do dirina anak ni debata. Ubegi silatus lam gada ma biarna, dungi diulai musema tu katorna, didok ma tu Yesus, siat dia doho, aledang dialusi Yesus ibana. Dungi didok silatus matu ibana, dang akupan muau makatai, dang dibotoho marhuaso au paluahon ho, jala marhuaso persilakon ho, jadi dialusi Yesus ma, dang adong huasom mengago au unang dileho ni tuho sian gijang, dibaheni bumodang dosa di napasahaton au tuho, jadi olat ni ima di lului silatus dalan paluahon ibana, alai majujui ma akka Yahudi ninna do, mulo di paluahoon dang ale-ale Kesar ho, ay na mga lokesar doi ganit na mabahin dirina gabi raja. Asa dung dibege silatus hatai, ditugihon ma Yesus karuar, laos hudul ibana di habangsa paruhumani, na diinganan na margoar, pat terbadu, gabatta didok anggo di hata heber, ima namasa diari parkubasan ni paskai, mareak hosni ari, dungi didok ma tu akka Yahudi, ida hamuma raja muna, alai didogohon nasida, mama johon, padao mai, pasilakon mai bana, dungi didok silatus matu nasida, pasilakonok kuma raja muna, jadi dia rusi akka sikoni malim ima, dang adong raja nami dukon ni Kesari. Asa dung di ida silatus, naso marguna hatana, lam ganda tahe gaorna, dibuat ma aek mamuri tangana, dijoloni natoropi, puhut mandok, lias doau sian hudan nion, kamu do nasari disi, dungi nina sude natoropi ma, marsapata tuhami dohotu yanakonami, mudar mai. Dungi saut ma di palua si Barabas, alai anggo Yesus, dilisingi, dungi di pasahat ma, asa di parsilakon.
partangiata bornginon imasian Yesaya bidu 50 ayat sada satro di ayat pitu. Tungi sema nuaing porsia di jamitanami jala tangan ni Jehovah tungi sema naung tumadasa ay sibur do ibana tubuh songot tumbur diadopan muhina jala songot tunas siat tano namahiyang dangadong hinauli ni rupana manang hamuleona Yahwida hami ibana dangadong rupana ubay siol somon ibana dileai jala di pasiding jolma do ibana bahwa nasomal mangai perdangolan dohot sahid ibana pola ditabunion halak buhina maradupon ibana di bahen leana jadi dang pola kurajumi hami ibana tongo doa kasahitna diusung ibana jala akka perdangolata di porsan alai anggoro hatta madok debatado mamisang mamukul doho pasipul ibana HP alani pangalosiota ibana tartulang binaini hajatota ibana magugang ape tu ibana pisang parhitian ni hasonangata jala binaini bugang nama lumita ilala luhut dohita lelu songo biru-biru ganu parsitodong dalan nabe alai hajahaton nihita sudena di bonaho Jehovah tu ibana di pasipal pe ibana semanaon-naon doang go ibana dang manang makuling pamanganna songon biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradupo jolma si gusting ibana tung naso dipuka do pamanganna imasahana martua mana tu mangihon hata di debata jala no peopsa amin. Tapuji Tuhan. on maborngin patuluhon Tuhan rohami tu bagas joromon ruas ni huria akabipi makasaron dina martangia kami dohot dina payuti hut sude akana tinaon lao humoko pami lao balua kami asamona kami maralohon dosa dohot hamatiani asagabi parnapuna hami di ngulu naung pinaradim di hami lam uhirhon maturoha nami akanati naomi asalam siani margogo hami mardalan margogo hami mamolus
Portivion ai buido huado pihami songon na niya do pami ala ni haporsyaw nami ala ni pangutonon nami diho unang loas madele unang loas lidu pikiran nami alay lamar si hohot hami makaporsyay ho ala naong huidahan ala naong hujalohan si taunomi gabe hamonangan dihan dang tinggal behami di dosa dohot hamatiani dang talu behami bahenon ni huaso dohot tagugon ni Portivion alai nunga dihamona kokohami ido las ni rohanami ido nahu haporsei hami jalalau sido nang pakirimon nami di tonga-tonga ni Portivion gabe sahat hami tu ngolu na manotong ngolu nang pinaradim di hami ganuk mahami Tuhan na ron waing di bagas joromon dohot na payhut-ihut minggu pasyon waing itongan ni bagas asa tung takas lampu pajono kami diri nami tuho asalam takas nang marsihohot kami di tonga-tonga ni huriam mangula ulaon hobar tu lomo ni roham asa tutu sude hami dapotan ngolu na manotongi naong pinarbaga-bagami mauliate matuhan nang diaka hatam naong sahat Tuhan ditudubor nginon lau maporhati hami batuguhon roha do pikiran nami sai totong may margugo di hami jalalam margugo manang akan aposom dinalaw makatidakon hatam mamaritahon barita las ni roha barita halbuaon naong pinatupami di tonga-tonga ni ngulu ni hajol maun asa marhiti akan aposomi Tuhan lam tutorop na naporsea lam tutorop na najonok tuho lam tutorop na margugo mardalan di tonga-tonga ni parnguluon nabi apala di bornginoppe Tuhan naing dope jakonon nami hatam na tinariason ni naposomi ng diakones sai totong matodim mangurupi hami lau majakon hatami jala todim mamasu-masu dohot mangurupi naposomi asala margogo lau makatidakon jala patol hason hatam di tonga-tonga nami tung saluhut do dihamol teo rohanami diasi ni roham na margogoi sude na makubasi diaka pertangyangan pasyon na hupatupaham mauliate madiho jala lam tabay magogo ng tutik kinaneng ro dohot semangat na baru diham lau mangula ulaw di tonga-tonga ni huriam lau makubasi siho basan nami hobar di parsuromu di sudiruas ni huriam di tonga-tonga ni huriamon di batama nami nang dia kaulaon na nang sipatupon nami dope tuari marsugot di parningotan nami di ari hamamatem lau supatupahami do nang ulaon na badia dohot parpunguan na hohom salhut na maulaw ni Tuhan naing lam marguguy ho kami lam pajonok kami lam mabuak kami takas lau merenungkan manguhilhot turohan nami sude pabahenamu na lau humokok kami asal tung takas sami pasahat diri nami pasahat ngulu nami Tuhan mamatemi ang giat dohot kami majalo upa dohot hamonangan dohot haheheomu nagabe haheheon nami at tunggu di homa ng sadok kuriam di sadok Portivion dinalaw makatidakon hatam dinalaw pajojor hosudi barita naudi asa lam tutorop na naporsea
lam tutorop na namakatidakoko di tonga-tonga ni Portibion. At tonggok diho mahami Tuhan, mauliate madipasahat rohanami diho, ibagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, nunga matangia kami. Amin. Maha besar Engkau Tuhan, atas segala rahmat dan kebaikan-Mu yang melingkupi kehidupan kami. Terlebih ya Tuhan, di ibadah Passion yang ketiga ini, Tuhan hadir di tengah-tengah persekutuan kami, dan Roh Kudus-Mu menuntun kami untuk menghayati perjalanan Tuhan menuju kayu salib, agar kami mengingat betapa besar kasih-Mu dan kebaikan-Mu yang mengangkat kami dari dosa kami dan yang memberikan kemenangan bagi kami. Sekarang ya Tuhan, kami akan mendengarkan firman-Mu. Kiranya Roh Kudus-Mu lah yang menuntun kami, yang mengajari kami, agar firman-Mu ya Tuhan dapat kami mengerti dan dapat kami lakukan di dalam kehidupan kami. Inilah doa kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Horas Madihita. Puriani Tuhata yang dikasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, renungan bagi kita di Minggu Passion yang ketiga ini tertulis di dalam Lukas pasal 22 ayat 47 sampai kepada ayat yang ke-53. Lukas 22 ayat 47 sampai 53, demikianlah firman Tuhan. Yesus ditangkap.
Waktu Yesus berbicara, datanglah segerombolan orang, sedang muridnya yang bernama Yudas, seorang dari ke-12 murid itu berjalan di depan mereka. Yudas mendekati Yesus untuk menciumnya. Maka kata Yesus kepadanya, "Hai Yudas, engkau menyerahkan Anak Manusia dengan ciuman?" Ketika mereka yang bersama-sama dengan Yesus melihat apa yang akan terjadi, berkatalah mereka, "Tuhan, mestikah kami menyerang mereka dengan pedang?" Dan seorang dari mereka menyerang hamba imam besar sehingga putus telinga kanannya. Tetapi Yesus berkata, "Sudahlah itu." Lalu ia menjamah telinga orang itu dan menyembuhkannya. Maka Yesus berkata kepada imam-imam kepala dan kepala-kepala pengawal bait Allah serta tua-tua yang datang untuk menangkap dia. Katanya, "Sangkamu aku ini penyamun, maka kamu datang lengkap dengan pedang dan petung. Padahal tiap-tiap hari aku datang di tengah-tengah kamu di dalam bait Allah, dan kamu tidak menangkap aku. Tetapi inilah saat kamu, dan inilah kuasa kegelapan itu." Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Jemaat yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, berita tentang perjalanan Yesus adalah hal yang sering dan selalu kita dengarkan setiap tahunnya, dan bahkan di tahun 2022 ini kita kembali di dalam minggu-minggu Passion sampai pada ibadah Passion yang kita lakukan berturut-turut sampai 3 hari ini. Mungkin di dalam benak kita mengatakan ini adalah hal yang biasa kita lakukan. Tapi yang menjadi sebuah pertanyaan bagi kita, apakah kematian ataupun perjalanan Yesus di kayu salib atau Via Dolorosa ini masih menjawab kehidupan kita? Apakah ini masih menyentuh hidup kita untuk melihat bagaimana besarnya kasih Tuhan yang telah memberikan kemenangan bagi kita? Bahkan Dia memberikan sebuah pembelajaran bagi kita untuk belajar dari penderitaan. Seharusnya bila mana setiap tahun kita memasuki minggu-minggu Passion, bahkan kita akan memperingati hari kematiannya, berarti semakin besarlah rasa syukur kita. Berarti semakin besarlah kita melihat kebaikan Tuhan yang hadir di dalam hidup kita sehingga kita tidak pernah meragukan Dia. Di minggu Passion yang ketiga ini, kita disapa bagaimana Yesus di dalam peristiwa ketika Dia ditangkap. Ada hal yang boleh kita lihat dari perjalanan Yesus menuju kayu salib. Di tengah kegetirannya, di tengah penderitaannya, di tengah beratnya yang Ia pikul menuju kayu salib, Dia masih menunjukkan identitasnya sebagai Allah ataupun sebagai Tuhan yang penuh dengan maha kasih, yang penuh dengan pengampunan. Dia masih menunjukkan dirinya adalah orang yang penuh dengan kelemah lembutan. Itulah mengapa kita melihat bahwa Allah itu adalah Allah yang luar biasa. Yesus itu adalah Yesus yang amat luar biasa. Dan bahkan ketika Dia di akhir hidupnya, nang tos mahosana tu dope ibana maddo tu amana, ya Tuhan, ampunilah mereka sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Bahkan orang yang di sampingnya yang tersalib mengutuki Dia, "Jika Engkau adalah anak Allah, selamatkanlah." Tetapi Tuhan tidak melakukan itu. Bahkan Dia tetap menunjukkan identitasnya sebagai Allah yang penuh kasih, sebagai Tuhan yang penuh kelemah lembutan. Dan Dia tetap di dalam visinya untuk memberikan keselamatan di tengah-tengah dunia ini. Sekalipun tidak semua orang percaya, tidak semua orang menerima berita keselamatan itu hingga pada saat ini. Dan itu adalah tugas kita. Dan itu ada di tangan kita, di pundak kita, untuk memberitakan Dia sebagai satu-satunya keselamatan di dunia ini. Perjalanan Yesus ketika Dia ditangkap, kita boleh melihat bagaimana segerombolan orang datang ketika Yesus ada di Taman Getsemani. Bagaimana juga Yesus mengingatkan para murid-muridnya agar berjaga-jaga sambil berdoa.
tetapi semua lalai, terlelap, bahkan tidak mengindahkan apa yang dikatakan oleh Yesus. Tetapi Yesus tetap menjadi sosok yang sabar. Dia tetap menyerahkan dirinya dan tetap setia dan taat terhadap apa yang diperintahkan oleh Bapaknya untuk menyelesaikan visinya di kayu salib untuk menebus dosa kita. Ketika Yesus ditangkap, kita boleh melihat ada sebuah kejutan yang terjadi pada malam itu. Kalaulah kita disuguhkan dengan kejutan yang menggembirakan, pastilah kita menggebu-gebu, pastilah sukacita kita bertambah. Tetapi kejutan yang diterima oleh Yesus ketika dia ditangkap bukanlah kejutan yang memberikan kabar sukacita bagi dia, tetapi sebuah kejutan yang memang adalah penggenapan bahwa dia akan mengalami penderitaan dan awal di dalam kesakitan yang harus dia terima. Yang pertama, apakah hal yang menggetirkan hati di dalam Yesus di situasi itu? Kita melihat bagaimana seorang Yudas yang merupakan orang yang paling dekat dengan Yesus. Kita mengetahui dia adalah seorang bendahara. Berarti ketika seorang bendahara pasti dekat dengan gurunya, dengan tuannya. Tetapi Yudas, salah satu murid Yesus yang berkhianat kepadanya, dari ke-12 murid Tuhan Yesus, dia mendekati Yesus dan menciumnya. Hal itu merupakan tanda yang dia berikan kepada serdadu-serdadu yang ia bawa pada malam itu. Kita bisa mengatakan Yudas adalah sosok yang begitu menjengkelkan, atau Yudas yang penuh dengan kejahatan. Berani sekali dia menjual Tuhan Yesus, bahkan mengkhianati Yesus. Bukankah dia adalah orang yang terdekat dengan Yesus? Tetapi menjadi sebuah perenungan bagi kita di Minggu Passion yang ketiga ini. Kita kadangkala seperti karakter Yudas yang mengkhianati atau yang mencelakai Yesus, yang menodai keselamatan yang dia berikan bagi kita hingga pada saat ini. Itu menjadi evaluasi bagi kita dan perenungan bagi kita. Karakter kita mungkin pernah menjadi orang yang rakus dan tamak. Karakter kita pernah sering melukai orang yang terdekat dengan kita, melukai pasangan kita, melukai sahabat kita, melukai rekan kerja kita. Bahkan kita adalah orang yang sering sekali dan acap sekali memberikan ujaran kebencian di era teknologi sekarang ini. Memang kita berbeda dengan karakter Yudas yang menjual Yesus dengan 30 keping perak. Bahkan dia yang memberikan ciuman kepada Yesus, bukan itu ciuman penuh kasih, tanda kasih, tetapi pengkhianatan yang ia berikan. Itu bisa melekat dan pernah kita lakukan di dalam hidup kita, yang melukai, yang membuat hati Tuhan terluka karena dia begitu besar dan telah melakukan karya penyelamatan bagi kita, tapi kita telah mendukakan hatinya. Apa yang boleh kita lihat dari karakter di tengah-tengah Yesus ditangkap ini? Kita boleh melihat banyaknya orang, segerombolan orang datang ingin menangkap Tuhan Yesus bersama para ahli Taurat mahkamah agama. Mereka membawa serdadu tentara-tentara Romawi. Kalau kita lihat hanya ada Yesus dan beberapa belas orang yang bersama-sama dengan Yesus di Taman Getsemani. Mengapa begitu banyak orang yang datang untuk menangkap Yesus dengan mempersiapkan seluruh serdadu? Di sini kita bisa melihat bagaimana ambisi daripada seorang imam ahli Taurat, serdadu-serdadu, di benak mereka Yesus adalah saingan, ataupun Yesus adalah sebuah malapetaka bagi mereka. Dan kalau kita melihat bagaimana ribuan atau ratusan tentara yang datang ingin menghadang Yesus, mereka hanya ada satu visi di dalam benahnya yang mengatakan kalau orang ini adalah orang yang bisa membuat keributan dan kekacauan pada saat itu. Ambisi ini membuat mereka salah mengerti, bahkan melakukan hal apa yang tidak kita terima ketika kita membaca riwayat cerita ini. Tetapi ambisi itu kadangkala ada di dalam diri kita.
Bila ambisi itu baik untuk hal-hal yang baik, pastilah itu amat berguna di tengah-tengah kehidupan kita. Tetapi apabila ambisi itu adalah hanya beralaskan keinginan daging kita, kita sering sekali membuat hal-hal yang melukai orang-orang yang ada di sekitar kita. Lihatlah banyaknya kekacauan yang terjadi di tengah-tengah bangsa kita. Ketika ambisi seseorang ingin menumbangkan ataupun mengacaukan dunia politik, dunia persekutuan di tengah-tengah gereja, bahkan di tengah-tengah dunia perkantoran ataupun pekerjaan kita. Ambisi yang salah karena ingin menggulingkan dan ingin mendapatkan kekuasaan yang lebih lagi. Kita bisa melihat ambisi di tengah-tengah dunia ini. Seharusnya ketika orang boleh melihat keselamatan dan kebaikan Tuhan yang telah menebus kita, tidak ada lagi orang yang negara-negara yang berlomba-lomba ingin menjadi negara adikuasa hingga menimbulkan perang antar negara, sehingga banyak orang yang kesakitan yang harus kehilangan keluarganya, sehingga banyak orang yang menangis bahkan lain sebagainya. Hal inilah ambisi yang melihat, yang melekat pada hati manusia, yang ingin menjadi superior dan meniadakan akan kuasa Tuhan. Kalaulah kita melihat seandainya ambisi itu digunakan untuk di jalan yang tepat, sehingga banyak orang yang menjadi terberkati, tidaklah kita menjadi orang-orang yang gerah di tengah-tengah bumi ini yang mengalami kerusakan. Terlalu banyak orang yang ambisi menggeruk kekayaan di tengah-tengah alam ini. Lihatlah amang inang naposo bulung remaja, iklim di tengah-tengah dunia ini semakin tidak menentu. Bahkan kita memasuki pemanasan global. Seharusnya kita mencintai bumi yang telah diciptakan oleh Tuhan ini. Tetapi karena ambisilah kita jatuh. Manusia lebih mengutamakan kepentingan dirinya sendiri, sehingga hal itu menjadikan semuanya menjadi kacau. Tetapi ada hal yang boleh kita pelajari lagi. Seharusnya kita berbenah memasuki peringatan hari Jumat Agung ini. Ambisi yang baik yang harus kita lekatkan di dalam hidup kita adalah memberitakan Yesus di dalam kelakuan dan perilaku kita, sehingga kita tidak seperti ahli-ahli Taurat, seperti serdadu-serdadu, ataupun seperti kita lihat imam-imam ini yang datang menjumpai Yesus dengan segala keinginannya, ambisinya, hanya untuk menangkap Yesus yang mereka kira akan memberikan sebuah perlawanan. Hal ini di perenungan ini, ketika banyaknya orang, segerombolan orang menjumpai Yesus, apakah yang dikatakan atau apakah yang terjadi? Di ayat 49 kita melihat ketika mereka bersama-sama dengan Yesus melihat apa yang terjadi, mereka berkata, Tuhan, mestilah kami menyerang mereka dengan pedang. Kalau di ayat ataupun di perikop paralel ini, itu adalah ucapan daripada Petrus. Dia sendirilah yang menghunus pedang kepada salah seorang serdadu yang bernama Malkus. Dengan sikapnya yang tergesa-gesa, dia mengancungkan pedang terhadap seorang serdadu yang di depan imam-imam kepala pada saat itu. Tetapi kita lihatlah apa yang dikatakan oleh Yesus. Bahkan kita boleh membaca di paralel perikop ini. Yesus mengatakan, sudahlah itu. Lalu ia menjamah telinga orang yang menyembuhkannya. Bahkan Yesus mengatakan, sang kamu ini, aku ini, kamu datang kepadaku, aku ini penyamun. Sang kamu, aku tidak dapat melakukan hal yang besar sehingga kamu datang segerombolan untuk menangkap aku. Apa yang bisa kita lihat di dalam perenungan dan apa yang kita pelajari dari perkataan Yesus ini dan dari tindakan Petrus yang memenggal telinga seorang serdadu yang bernama Malkus. Tidak perlu imam kepercayaan kita dipertaruhkan dengan kekerasan. Tidak perlu kita menyatakan tentang Kristus yang kita imani itu dengan tindakan kekerasan.
Yesus mengajarkan kepada kita agar hidup dengan kelemah lembutan. Yesus mengajarkan kita agar hidup di dalam kedamaian. Ketika Yesus menyatakan, "Sudahlah," Ia menjamah telinga dan menyembuhkannya. Hal ini menjadi sebuah perenungan bagi kita memasuki hari peringatan Yesus besok hari Jumat. Kitalah seharusnya orang-orang yang tidak harus dengan kekerasan memberitakan Injil, menyuarakan kebenaran. Kelemah lembutan akan menguasai persekutuan kita. Kita akan takluk, kedamaian itu akan kita dapatkan bila mana kita belajar dari Yesus ini. Yesus dapat melakukan hal yang lebih besar pada situasi ketika dia ditangkap, tetapi dia menunjukkan identitasnya yang penuh dengan kasih dan kelemah lembutan. Dia masih penuh kasih menyembuhkan telinga daripada serdadu yang dipenggal oleh salah satu muridnya. Demikianlah dengan kita, amang, inang, remaja, naposo bulung. Berhentilah kita menuai segala kekerasan dan keributan di tengah-tengah persekutuan dan kehidupan kita. Mari belajar seperti Yesus. Dileai do ibana, ditijuri do ibana, dipastap do ibana, saluhu dia pehon tu ibana. Alai toktong dope ibana labok madok si dohononna. Toktong dope ibana marpa muati di saluhut halak nama nijuri ibana. Nama mastabi ibana. Nama ngalehon akka hata nasohata tu ibana. Songonido ini yang hita. Asa pardalanan ni Yesus uhirma di bagasan guluta. Tabereng mamuse ahan na di bahan ni Yesus ditiki di pamalung ibana. Si pareon pinggol ni sahalak sardadu itu. Kita boleh melihat bagaimana Yesus tetap tenang di dalam penderitaan dan kekacauan pada saat itu. Dia masih tergerak oleh belas kasihan. Saat ini amang inang cukup sulit untuk menemukan orang-orang yang tergerak oleh belas kasihan di tengah-tengah kekacauan, di tengah-tengah penderitaan. Olo dohita madok, buaduau mangurupi akadongan dan hapeau na ikut si urupan. Di somma hita marsiajar na ikut dohita mangulahon aka ulau na denggan. Tergerak oleh belas kasihan, empati dan simpati kita harus berbarengan. Seperti Tuhan Yesus di dalam penderitaan yang dia alami, dia tetap memberikan penyembuhan terhadap orang yang ingin mencelakai dia. Dan hal inilah yang menjadi berita sukacita bagi kita. Berangkatlah kita di minggu Passion, ibadah Passion yang ketiga ini. Belajarlah dari Yesus, belajarlah dari kasihnya. Lihatlah salibnya. Salib adalah bentuk hukuman mati yang amat brutal. Hukuman yang diperuntukkan bagi pemberontak dan penjahat yang paling berbahaya pada saat itu. Tetapi Yesus yang menjadi orang yang tergantung di salib. Dia harus menderita, dia harus menerima, bahkan dia kehabisan darah, dia harus dehidrasi, hancur paru-parunya tergantung di paku dan salib. Kalau kita boleh baca sejarah, apa yang dirasakan oleh Yesus adalah penderitaan yang amat luar biasa. Tetapi melalui perjalanan yang kita saksikan dari minggu acara Passion yang pertama, kedua, dan ketiga, haruslah kita belajar dari penderitaan Yesus. Karena penderitaan yang dialami oleh Yesus membawa kemenangan. Dai kondisi mahita marsiajar sian penderitaan ni Yesus molo ta alami akan aporsu di tonga-tonga ni ngoluta ala ni haporsyota ala ni hatigora naneng tapajongjong marsiajar masya Yesus ay nunga macay ngirina di tahun ibana di hau pinarsilangi. Yesus Kristus mengalami penderitaan yang amat sangat, penderitaan yang hukuman yang dia terima, tetapi dia adalah Allah yang masih menunjukkan kasihnya bagi kita. Unang alani si tauron nata adopi, aka pergumulan nata adopi,
gabe humurang holok tatu akka kumalia. Gabe humurang pamujo tatu Tuhan Yesus nanunga pamonako kita. Uhirhon maamang inang nang hita salhu na panonon ni Tuhan Yesus tu hita. Asa monak kita, asa marsyajar kita, songo Yesus si parholong ni roha. Di asusaha tu asusuda ni goluna, saha tu tikion, ibana toktong do si parholong ni roha. Amin. Martangyang mahita. Terima kasih ya Tuhan untuk segala cinta kasih-Mu yang menyapa kami lewat firman-Mu ya Tuhan. Dari perjalanan Yesus menuju kayu salib. Banyak hal ya Tuhan yang Ia perbuat bagi kami. Penderitaan yang Ia alami, hukuman yang Ia terima. Bukan Dia menjadi orang yang bersalah sehingga Dia mendapatkannya. Itu karena dosa dan pelanggaran kami. Di tengah-tengah penderitaan yang Ia alami, Yesus masih menunjukkan kebaikan dan kemurahan hatinya. Di sanalah kami ya Tuhan belajar dari sosok Yesus yang menjadi penyelamat bagi kami. Di tengah-tengah kehidupan kami pada saat ini, banyak hal yang kami jumpai, tantangan, pergumulan, dan bahkan hal-hal yang kami jalani yang membuat kami kesulitan. Ajarilah kami belajar dari Tuhan Yesus yang penuh dengan kasih, yang penuh dengan kelemah lembutan, tanpa kekerasan. Itulah ya Tuhan yang menjadi berita sukacita bagi kami di Minggu Pasion yang ketiga ini, agar kami ya Tuhan tidak menyia-nyiakan pengorbanan-Mu yang mati bagi kami, darah-Mu yang tercurah bagi kami. Ajarilah kami ya Tuhan, agar kami merenungkan perjalanan kami, merenungkan kehidupan kami yang sering jatuh di dalam keinginan dan ambisi kami, yang sering jatuh terhadap perkataan-perkataan yang tidak membangun di dalam persekutuan kami. Agar kami ya Tuhan mengevaluasi diri kami, sehingga kematian Yesus menjadi kematian yang berharga bagi kami. Kami boleh mensyukuri dan berubah ke arah yang lebih baik lagi. Karena Engkau adalah Allah yang baik, yang telah menyediakan Yesus, memberikan Yesus menjadi juru selamat bagi kami. Bapa yang maha baik, kami berdoa bagi persekutuan umat-Mu di tengah-tengah dunia ini. Bahkan esok hari ya Tuhan, di dalam persiapan memperingati hari Jumat Agung, berkatilah seluruh umat-Mu di tengah-tengah dunia ini. Bahkan di gereja kami ini, jauhkanlah dari segala mara bahaya. Kiranya pemerintah dan aparat keamanan memberikan kenyamanan dan ketenangan dan penjagaan bagi kami. Dan berkatilah mereka di dalam tugas dan tanggung jawabnya. Berkatilah seluruh para pelayan yang akan mengambil bagian di tengah-tengah ibadah kami esok hari, bahkan menjelang hari Paskah, agar kiranya Tuhan sukacita kami, kedamaian terjadi di tengah-tengah persekutuan kami. Ingatkanlah Tuhan seluruh jemaat kami, agar bersama-sama menghayati dan mengingat akan persekutuan dan ibadah yang akan diberlangsungkan esok hari, agar kami Tuhan bersama-sama di gereja ini memuliakan nama-Mu. Kami berdoa kepada seluruh jemaat kami bila mana tidak dapat beribadah, bila karena sakit penyakit yang mereka derita. Di dalam pergumulan, Tuhanlah yang beserta dengan mereka. Kasihanilah mereka, kuatkanlah mereka, lipurkanlah mereka ya Tuhan, agar iman mereka tetap di dalam Engkau. Terima kasih Bapa yang maha baik. Kami serahkan hidup kami ya Tuhan di sepanjang malam ini hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu. Lindungilah kami dengan kasih-Mu. Ingatkanlah kami di hari esok untuk dengan datang kepadamu dengan hati yang bersyukur, dengan semangat yang baru, mengucap syukur atas rahmat dan kebaikan-Mu yang melindungi kami di sepanjang malam ini. Terima kasih Bapa yang maha baik. Firman-Mu yang telah kami dengarkan, kiranya tinggal dan diam dan kami hayati di dalam hidup kami, agar menjadi berita sukacita sepulang kami dari tempat ini. Inilah doa kami. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sunggul-sunggul di hita amang inang,
Sogo taingo ma ima di parsorata di parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di patupado di 2 ibadah, di tolu ibadah, di bahasa Indonesia, di bahasa Batak, dungi di sekolah minggu. Dung sipul ibadah masuk mahita anon di perjamuan kudus, unang mator mulak kita amanginang diuduti dope dohot marulaon nahoho. Ima sunggul-sunggul di hita marede mahita sian buku ede 440 sia ayat sada 1 ayat tolu uhuk mata papungu pelean. Tatangyak koma piliata ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyana nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabi buap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon. Patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita di tangiang hato patay. Tanda manami na di banua gijang sa pinarbadia magwarmo sa Roma harajon. Sa saut molo monerham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matu hami sedarion hangulua siapari. Sesa manusia nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togi untuk panguncunan. Palua mahami siang pangabu. Aiho na puna harajaon. Doot hagukuon. Rodia sangapon salilin nililina. Amin. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsoran ni tod di parbadiama. Nama ngaramuti hita olat nion rodi salilin nililina. Amin. Oras madihita.